Dinna' tarètan Adul pun ngoca' dâ' Samsul, "Ajuwâ tang ana'." Dhâddhi pembantuna rèya ngandung bân Adul, tarètan. Tapè è dinna' Adul rèya nyoro Samsul ngako dâ' kalowarghâna bahwa pembantuna rèya ngandung bân Samsul. Malè emma' bân bapa'na rèya ta' rosak. Akhèrra tarètan, Samsul pun ngako bahwa ana'na pembantuna jiyâ ana'na Samsul. Sedhengan è dinna' pembantuna sè tao bahwa bapa'na jiyâ bânnè Samsul bâli Adul kèng coma bisa neng-enneng. Bân abâli polè dâ' Jamal bân Siti sè teppa'na ngalakonè jhâ'-panjhâ'ân. Tiba-tiba è dinna' Jamal kadâtengngan pamana bân sèttong orèng binè', bân ternyata rèng binè' jiyâ binèna Jamal, tarètan. Siti pun sè ngèdingngaghi jiyâ langsung nyèngghâ dâri romana Jamal. Tapè ternyata rèng binè' jiyâ bânnè binèna Jamal, bâli binèna kaka'na Jamal. Tapè amarghâ kaka'na Jamal rèya la tadâ' omor, maka menurut aturan adat setempat, ajiyâ kodhu èkabinè bân Jamal. Jamal pun ta' ghellem, tarètan. Bahkan è dinna' Jamal siap nangghung odi'na binèna kaka'na rèya bân ana'na. Tapè Jamal ta' ghellem mon kodhu ngapolong binèna kaka'na rèya. Sèngkat carèta, è dinna' Adul teppa'na èancem bân pembantuna kodhu ngèngonè per bulânna 50 juta mon ta' terro rahasiana èbhungkara. Tapè parcoma, ternyata è kennengngan laèn, è dinna' tarètan Samsul pun ngako dâ' alè'na bahwa sè mangandung pembantuna jiyâ bânnè Samsul, bâli bapa'na sè akhèrra èkèdhing bân Misnati. Akhèrra tarètan è dinna' pun Misnati langsung entar dâ' Adul. Adul pun ta' bisa pa-apa, kèng coma bisa asapora.